Aye babuji, omusayansi otagocha ombwate sitongongo ry'abantu aba basokere chintenge. Dr. B on this, ladies and gentlemen. Hey! Eyo Gusto. Babjizo manizo omusayansi bagucanda abande abakwibe byabande bakobokero bande ba bagucanda abande abakwibe byabande bakobokero bande ba soka sokera soka sokera soka abayibi abaiti bangongori abagenge bangiti bangongori ababwate ndamwamu bangongori babwate mbwendwambu bangongori abe yanchi abachayi soka atakwale ujidai sokerera ababwato boshamba soka bakogamba abande sokerera wasireire tao nito taiti wagacha amabero konyo komenta machi watiringoro cheko wako ntimba abantu bunaba bangongori bagucanda abande abakwibe byabande bakobokero bande ba bagucanda abande abakwibe byabande bakobokero bande ba soka sokera soka sokera soka ngongori amangana ntaete torinkori chianka chabando gasungora chombe chabando gatungora amaswali narenche nkwebori enyanke nenyare nguserori ini no mapuda ini kankori amachani tobeka serongori kintaetiga kiongongori we wakuru tunsobogori we tiganko gaketa byengundo imoka korwabo gachebirundo bagucanda abande abakwibe byabande bakobokero bande ba